Oh my God, Patricia, you look pretty. I know. Oh. You're supposed to say thank you. Thank you for what? I mean, I just gave you a compliment. The right thing is That was not a compliment. That was a fact. You stated a fact. I don't know why. Hello guys, hello people, my people, wonder shall never end. This young lady, 10 days to her wedding, na she bear RIP on the 3rd of February 2023. My people, make una wait, make I explain to una. I beg, this video, share am so that everybody go learn. We go dey at alert and we go know how to dey careful. No be everybody wey e talk say, "I wish you well" for front, no be dem really wan see you dey do well o. This thing happen for Imo State on the 3rd. This young lady named Perry, she dey sell hair, Perry Hair. She dey sell hair for internet, Instagram, Facebook, and TikTok. So she dey very popular, get a lot of customers, as she still dey do normal thing, you know. So when she engage the other day, she come bring her come social media, come share with all of us, which I go show una the video right there. She come show her hand, tell us say she wan marry and all that. So finally, they come finally fix the date of this their marriage. My God. Chai! As they fix am, the date now, na on the 14th of February 2023, na e suppose be. So now, she don bear RIP for no reason. She no get accident, they no rush am go hospital, no headache, no cold, no catarrh, no cough. My people, the world is wicked o, come closer. So, and that on the 14th, na e be her birthday too. So for the party to popori well well for them, the celebration make e be double. She and the husband to be so, when they be wan marry together, they come put this their marriage on the 14th. And that on the 14th, na Lovers Day. Na the 14th be, na be Valentine now, if I'm not mistaken. So na that day, na they suppose do this marriage. Una see when she dey celebrate the engagement wey she get. And this girl, she don suffer well well, and now she's doing well with life. God don bless her. You know, your suffer no go just be permanent. If you fit work, you know, do genuine business, which she involve herself in one. Everybody know her. Me, all of us know her because she dey sell hair. Dey use her own head take dey do advert for the hair. She's so pretty, beautiful, and all that. So now everybody take know her. She come kind of famous, you know. Now, my people, wey God don bless her, wey husband don come, wey she wan settle down right now, dey eat the fruit of her labor. This young lady, without no sickness, so no illness, no sign of illness, on the 3rd of February 2023, which was on Friday, nothing happen o, my people. Una dey listen, nothing happen. She just go like that, close eye, bye, like that. Na so she just take go. My people, wetin we go talk? Say na God bring her, na God take her so. I mean, which God go take person wey, wetin the most, I don't know how I want to talk am, for her life is about to happen. She don ready. They so close dey with tailor. Preparation. If they don dey prepare, booking all over the place for things wey they wan use for wedding. February here. Today is 6 right now. Wey they wan use on the 14 here, sorry. Today na February 6, 2020. Na me dey report this news. But she bear RIP on the 3rd of February, when her marriage and birthday together suppose happen on the 14th. And now the man wey wan marry her say why? The man now and her friends, close friends, come social media, they say, why will something like this happen? Like, why she? My people, hey, Jesus Christ of Nazareth, what a wicked world. I keep telling people, sometimes when people look down on you too much, they don't expect anything better from you. And suddenly, God just pick you from nobody to become somebody. E go be shock. E go become shock to these people wey they be don program your life. I know say we are good, we are kind. No be say because we don big now, we no wan throw away all our friends, we no wan throw away people around us before. We still wan carry them along, you know, share joy with them, share our happy moments with them, our testimony with them. But trust me, my people, or believe me when I say it, no be all of them, no be that dey happy for you. Her life take a turn around when she, many women dey go Dubai, dem dey go South Africa, dem dey go different places, go dey do different things. But this particular one with her beauty and her body from up to toe like this, you see how clean she is. She carry back, carry front. Wetin she decide to do? Involve herself in a business. And she come begin dey sell this business. Her business come begin, e come work. Along the line, long time boyfriend wey still dey support and all that, dem wan marry, dem decide to marry. And now when marriage dey come, she come go like that. The man dey ask why. Una see the write up there. The man dey ask wetin, why she just need to go like that. Like, e no fit believe. Like, e no happen. Make dem say e no happen. Say na joke. But unfortunately, e happen, my people. This world wicked, sha. People of the world. Chai, God of Israel, my people. Ah, my God. I beg, anything wey we dey do, make we dey careful. Make we dey careful. No be everybody. Just believe this one when I go talk am. No be everybody wey say, "I wish you well. You will grow in life. You will be this, you will be that." No be all of them mean am o. Sometimes, like, most of these people just pray that prayer for you, unknown to them say that prayer sef go work. And when the prayer work, wetin go happen? Dem go begin dey find one or two places. According to the news right now, dem say this one happen spiritually. Be like somebody wey person stand for her life, say, "Lie, lie, I no go see you. This thing no go just happen." Because if to say she's sick now, that one another different case. Or, yeah, something happen or accident or something like, you know, or she fall, hit head for ground, those kind of stuff like this. Nothing like that. She was very fine. No be say dem say na high blood, na navy, na heart, whatever, na heart, what, nothing now. So my people, so dem no see wetin give RIP to this young lady. Cannot, I mean, wetin give her RIP, dem no fit detect am. So you wey dey watch this video now, wetin you think say happen to her? Wetin you think say happen to her? I know we cannot be careful enough. Only God can save. I know, but because the world of today wey we dey live, I no go lie to una o. Oh God. The world of today wey we dey live, if anything better, something better for you, change. No be the way dem take plan am, no be so e fall put. Person wey you no know say na your enemy, dem go dey the zone of enemy. When dem no fit bear am, dem no fit take am again. Dem see say wetin dem dey throw from that enemy zone no fit reach you. Dem go come out to your face publicly, try to drag you down. Yes, na so dem be. Heaviness na im dey cause this thing. Say why she go become like this? Why she wey just grow yesterday? Who be she? Who she think say she be like that? Before you know. Anyway, my people, may her gentle soul rest in perfect peace, and may God give that guy, the man wey be wan marry her, the heart to just bear the loss, and the family also. Just see the joy wey dey come the family. She's about to get married on the 14th of February 2023. Oh my God, this is sad. My name is Mejama First Lady. Like, subscribe, and drop your comments under the comment section below. Keep your circle small. Please always watch out for yourself. You are very important for yourself, and look after yourself, please.